Bakalım hangi kuşumun vücut sıcaklığı daha yüksek? Osman'ın 32.7 çıktığı için tekrar ölçme gereği hissettim. Sonra da 33.9 çıktı. Sonra dedim ki bu işte bir iş var. Yeniden ölçeceğim. 35.6 çıktı. Biraz daha zorladım, 35.7. Neyse Sacit'e geçelim. Sacit'e bakın, çok rahat, çok profesyonel. Sacit'inki 34.8 çıktı. Burhan'da sorun yaşadım çünkü termometre Burhan'ı görmedi. Sonra ben de omzumu alıp ölçtüm. Termometre Burhan'ı görmediği için rastgele bir şeyi ölçtü kesin. 32 ne? Aralarında en hararetlisi Dursun olduğu için ateşi yüksek çıkar diye düşünüyorum. Bakalım yani.